Vau, super. Vau, olipa hieno. Hyvä, hieno. Hyvä, pois. Hyvä, saa. Hyvä, noin. Jätä, hieno. Hyvä, hyvä, vau. Taitavaa. Saa. Hyvä. Ota vaan. Pimpa. Hei. Pa. Hyvä. Jätä. Ma. Jätä. Hyvä. Jätä. Hyvä. Istu. Ma. Hyvä. Hieno. Hyvä. Jätä. Ma. Hyvä. Istu. Va. Jätä. Hyvä. Ma. Hyvä. Op. Hieno. Pois. Hyvä. Jätä. Istu. Vau. Saa. Istu. Hyvä. Ma. Vau. Op. Hieno. Onpa pätevä. Pois. Hyvä. Jätä. Op. Jätä. Hyvä. Super. Jätä. Hyvä. Hieno. Pois. Hyvä. Jätä. Hyvä.